En el día de hoy vamos a jugar este juego que se llama Coches vs Camiones. Es un juego que regresa de y actualizaron recientemente y metieron nuevos camiones y una mapa pero no nuevos carros. Los camiones están todos en la controla y no hay un defecto del mapa porque está ahí. A ver si quieres una rampa a la ruta de camiones. Esa nota se lanzó solito por el riesgo. Mi patamón y para esto. Este carro se consigue jugar al segundo día. Queso 18927. ¡Que soporte! No sé, este carro el señor de la noche viene le dijo. Ay, qué pereza yo.
por aquí. Ojitos mentirosos. Ah, ¿pero qué? Ya ahorita, hermana, ya ahorita que estoy probando el grabador de video que me descargué. Por cierto, ¿quiere aparecer en un video de YouTube? Ah, pues ya apareció porque estoy grabando. Ya voy. Ah. Volví. Listo, listo, abuela, no. Salgo de aquí.
esta hit. Unos mames. Ya empezamos con los destructores. Salinas. Oh, por Dios. Sale, no me sale. Ahí está.